жаңа құдаларыңыз туралы енді аз кем ақпарат беріп өтсеңіз. Енді жаңа құдалар мына оңтүстік Шымкент қаласының тұрғындары. Мм. Жасы құдам 46 екен, құдағиым 45 екен. Біздің алған келініміз екінші қыз екен. 6 перзенттері бар екен, өзі сияқты. 6 перзенттері бар екен. Соның 5 қыз бір ұл деймін, жаңылмасам. Біздің алған келін екінші қыз. Сол Жақсы өлет, Құдайға шүкір. Өлген. Өзім сияқты қарапайым, кәдімгі базардан жетілген. Мен өмір бойы базарда жүргем, жеңшең екеміз қабар қалап. Олар да сондай екен, керемет сондай тіл табыса келді. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын аға. Аумин.